Assammikarsarluni unammisaqattaarneq Evo Salva International Handball Tournament malinnaaffigalugu aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Unammisaqattaarnerit Frankrigimi illoqarfiit pingaarnersaanni Parisimi pipput. Unnuk manna kalaallit unammivaat Belgia. Muminnermi Belgiamiut 19-eraarput, kalaallit 11-eraartut. Unamminerup aallartinnerani kalaallit minutserparujussuarni isertitsinaveeqqanikuupput. Illuanillu aamma assersuinermi iluarsiniagassaqangaatsiarnikuullutik muminnissaq sioqqullunga arsarnerminni. Takussavarput muminnermi eqqartuinermi qanoq iluarseriarnissamut periarfissiortoqarumaarnersoq. Aamma muminnissaq sioqqullugu kalaallit tunioraannerat sukkagisassaannginnami, taamaattumik Belgiamiut assersuisui inissisimalluarnermikkut saatitsiffigineqarnersaarnikuupput. Tassuuna unamminermi kalaallit ajorsassagunik arfininngorpat uani unammisaqattaarnermi Evo Salva International Handball Tournamentimi nummer 5-inngorniunnermi unammisussanngussapput. Unammineq taanna arfininngorpat nalunaaqutaq marluk qeqqa aallartissaaq 13.30. Kalaallit unamminerat kingulleq aamma arfininngorpat aallakaatikkumaarparput. Puljep aappaaniipput Congo. Taava akuleriit Frankrigiminngaanneersut France Universitaire. Taavalu Canada. Sungiusaammik unamminermi kalaallit Canada kunngit pingasut ulluanni ajugaaffiginikuuaat. Una unammisaqattaarneq Evo Salva International Handball Tournament. Canadamiut una tamakkerlugu sungiusaasuata Christian Latulipip aaqqissuussarivaa, siorna aamma taama unammisitsinikuulluni. Kalaallit mumereernermi isersimaqqaartitassaat takanna piareersarput. Tassa Belgiamiut sungaartunik kiateqarput. Belgia Europami pissartanngorniunnernut aammalu nunarsuarmi pissartanngorniunnissanut anguniuttarput. Assammik arsarnermi Europamiut kattuffissuanni IHF-imi ilaasortaapput. Taamaassillu anguniunnerni iligiit Europaminngaanneersut unammisarlugit ukiut kingulliit marluk anguniunnerni peqataasarnerminni puljani inissiffigisaminni ajugaanatik anguniunnerit ingerlannikuuaat. Taamaattorli nunat assammik arsarnermi ilisimaneqarluartut soorlu Kroatia qaninngoortaraluarlugit. Mumereernermi Belgiamiut siulliullutik maanna tunioraapput. Atornerussuserneqarpallaarani isertitsivoq Noah John Davidsen quaappoq, tassa quaattoqallattaavoq muminnissaq sioqqullunga aamma arsarnermi. Nuteq qillaarippoq. Naluara kalaallit arsartuisa kamiinut arlaatigut quasappallaarsorinartumik sananeqaateqarnersoq. Minik Dahl Høegh tigummineqarpoq. Aamma kinguneqartitsisoqarsimasariaqaraluartoq. Naliliivoq. Aamma kiinnamiut eqqortissimalluni takanna dommerimut ussersorpoq. Aammalu takanna utoqqatserpoq. Taava kiinaatigut eqqorsimappagu arsap tiguniarnerani. Pinngitsoorani minutsini marlunni anisitaanermut kinguneqartussaagaluarpoq. Tunniusseriarneq ataasiinnannguatsiarami. Attoqqillanneqarpoq. Kisianni aamma ingerlatiinnarlugu tassa iserteriartariaqassavaat dommeri siggassanngippat. Sinaatigut arsaq anivoq kisianni målimiittuusup arsaq attornikuunngilaa, taamaattumik dommeri tallitik kivissimaannartussaavaat isertitseriapallattariaqarlutik kalaallit. Muminnermi kalaallit tassa aqqanileraaqqapput, mumereernermi Belgia ataasiarluni isertitsereersoq, kalaallit mumereernermi isertitaat siulleq Marco Geislerip isertippaa. Una qanormita naammasseriarniassuaat. Issillaqqippoq. Saamittaat muminnissaq sioqqullugu aamma isertitsillattaalluni. Målimiittuusoq anisikkallarlugu tunioraanneq kalaallit maanna misileqqippaat. Marco Geisler isertitseriaraluarpoq iluatsinneruli. Isertitseriarniartup tungaanut assersuisoq allorsimappat uninnganani tamanna kinguneqartinneqarsinnaavoq, dommerit oqaloqatigiipput aamma taanna allagartamik aappaluttumik takutitsiviginninnermik kinguneqarpoq. Taamaasillunilu Kuta K. Olsen uuma unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarpoq. Taamatut isuaniit isertitserialersunit taamatut nissup nikisinneratigut unammisaq attorneqarpat kinguneqartinneqartarami. Minutsini marlunni tulliuttuni kalaallit arsartumik ataatsimik ikinnerugallartussaapput. Belgiamiullu strafferlutik isertitseriartussanngorput. Belgiamiut isertitamik 21-at taamaasillugu isertippaat, målit nikingassutaasut ikinnerunikuugaluartut maanna tassa qulingiluanngorput. Ajornakusoortorujussuuvoq angumeteqqeriarsinnaanissaq. Titarneq qaangerlugu tummaqqasoqarsimavoq. Qujanartumik uani målit uniorneqarput. Immaqaana Parisimi uuma assiliisuusup oqarasuaataasut sianerpaluttoq. Parisi toastiliaanngooq qalappoq. Belgiamiut periarfissarsioqqipput. Isertitseqqillutillu. Tassa ilimanartorujussuanngorpoq. Kalaallit arfininngorpat normu femminngorniunnermi unammeqataassasut. Taanna unammineq nalunaaqutaq marlup qeqqa aallartissaaq 13.30. Paul Bornhus isertitsivoq. Assiilluartoqareersoq arsaq utersaarnera Belgiamiut siulliuffigivaat. Taamaasilluni målit nikingassutaasut qujajuarsinnarput. Kalaallinit maannakkut aamma isersimaqataavoq Kusigaq Isaksen normu ottemik kiatilik. Takanna titarnerup killinganiisinneqarpoq. Tallit atorlugit periarfissarsiorniartoqarsimasoq dommeri ussersorpoq. Aammalu Belgiamiut arsamik aallartissanngortillugit. Una Josef Chemnitz Frederiksenip asserluataartorujussuuaa arsarfiup sinaatungaatigut animmat Belgia arsamik aallartitsissalluni. Minutsit qulingiluassaat maanna ingerlavoq. Muminnermi Belgiamiut 19-eraaqqapput kalaallit 12-ileraartut. Unamminerup aallartinneranitut maanna mumereernermi isertitsiniarnissamut periarfissarsiniarneq inissinniaqqaarpaat. Aatsaarluinnarlu Steen Reismøller isertitsivoq. Aamma killinganut tunniullualaavippaat takannalu aamma arsap siulliuniuffiginerani kalaallit arsartuisi ilaat aanngalunnguatsiarpoq. Milan Olsen piareeqqareerporli. Kleist Møller tigummineqarpoq. Nuka John Davidsen isertitsivoq. Nummer kalaallit isertitaat sisamaat minutsit aqqaneq-aallaakkut ingerlaneranni isertitat sisamat. Unamminerup aallartinneranitut isaatitsinerit aallarteqqinniasaarpaat. Nuka John Davidsen qanoq pisoqalernera paasilertorlugu. Tunioraateriarneq uani atornerlualaavippaa. Tassa angutit inersimasut maajip aallartilaarnerani VM-imut anguniuttussaanerat pissutigalugu nunatsinni pissartanngorniunneq ukioq manna inersimasut eqqarsaatigalugit poorskip nalaani pisussaavoq. Taannalu Sisimiuni piumaarpoq. Taava maajip aallartilaarnerani VM-imut anguniunneq kalaallit angutit inersimasut peqataaffigiartortussaavaat. Inissaq ataaseq tassani unammissutigineqassaaq. Marco Geisler strafferluni ataasiarluni isertitsereersoq, takanna strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aammalumi isertillugu. Belgiamiut periarfissarsioqqipput. Arriilisuussisinnarlutik sukkatseriasaartarput. Taamaasilluni maanna målinik qulingiluanik siuarsimaqqilerput. Pele Lynge isertitsivoq. Pistaakanngaanniit isertitseriartarnini iluatsinngitsuullattaanikuullugit tamatumuuna periarfissarsiullaq pissarsiarisani taakanngaanniit iluatsippaa. Belgiamiut aamma isertitseqqipput. Qujanartumik una tunioraateriarneq iluatsinneqanngilaq. Team timeout kalaallininngaanniit piumasarineqarpoq. Tassami minutsit 14-it iluanni isertitat arfinillit tamanna pitsanngorteriagassaavoq kalaallit arsartuisa tungaanniit aammalu mumereernermi maannamut. Saatitsiffigineqarnertik taanna alikaallatsittariaqarlugu. Kisianni unikaallaqqanerujussuuvoq Belgiamiut isaatitsinerat muminnissaq sioqqullunga arsarnermut sanilliutissagaanni. Kisianni aamma uani eqqaamasariaqarpoq. Uani Belgiamiut arsarneq aqukkamikku aamma nikingassut taama annertutigitillugu misilittagaqallattaalaarnissamut aamma Belgiamiunut una periarfissiissutaasutut isigineqarsinnaagami. Peter Lynge. Taanna kommunali iluatsinnagu periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Målmandip attoreernikuummagu tunioraanneq aallaqqaataaniit nanginneqarsinnaavoq. Peter Lynge periarfissarseqqippoq. Aamma iluatsinnagu. Målimiittuat Pierre de Ruyter nikorfalluaannarami. Assersuisunit arsaq attorneqarmat teqeqquaniit Belgiamiut arsamik aallartitsipput. Parce que je voyais qui t'étais, genre. Sammut kisianni tuan tunniullualaavippaat. Minutsit 14 sekundit 30 amigaataapput unamminerput naammassinissaanut. Ilimanartorujussuanngoqqavoq arfininngorpat kalaallit normu femminngorniunnermi unammiumaartut. Uani unammisaqattaarnermi ilagiit arfinillit peqataapput. Puljemi tamaginni nummer etsinngortut finalemi unammissapput. Puljemi tullissortaasut bronzeminniittussaasut. Milan Olsen tigummineqarmat kalaallit strafferlutik isertitseriassapput, straffit marluk. Marco Geislerip maannamut isertereerpai, takannalu Marco Geisler aamma piareeqqippoq. Aamma iluatsillugu. Tassa aqagu assammik arsartuni malinnaalluta aallakaatitsinngikkallassaagut, arfininngorpat aatsaat inissinniuttoqarnerani aallakaatitsiumaarluta. Aamma assammik arsartartut kattuffiat TAK oqaloqatigereerlugu imatut inissinneqarnikuuvoq angutit inersimasut unammineri kisimik takutinneqassasut maani KNR TV-kkut. Adrian Sandgren. Assiisoq iligisamini takanna nuannarineqarpasippoq assut. Tassa ajoraluartumik målimiittut inersimasuni paarlatsissamaata skifte. Nujaartoornermut kinguneranik massakkut unammeqataasinnaannginnami Minik Dahl Høegh tunniussillualaavikkaluarpoq. Uanili Milan Olsenip siulliulluni arsartigoreeraa tigummineqarmat kalaallit aallaqqaataaniit tuniorassinnaanngorput, aamma målimiittuusoq attoreernikuugamiuk Inuujuk Ostermann Søholm. Maannakkut taama misersimaqataavoq nummer 9-mik kiatilik Lars Ole Lyberth, nummer 7-mik kiatilik aamma iserpoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput Steen Christian Møller. Appakaattoq sakkortuallaamik sakanneqarmat. Soorlu makku kaaslariuqqikkumaartoq. Maannamummi pingasut taamatut iluatsereerpai. Takannalu Marco Geisler piareerpoq. Aammalumi målimiittuusoq periarfissinngillugu isertillugu. Eqqartuleruttorlugu tassa angutit inuusuttut unammeqataapput, inuusuttut immikkut unammisaqattaarmata. Taava assammik arsartarput kattuffiat attaveqatigisarnerani imatut assammik arsartarput kattuffiat paaseqatigalugit inissinneqarnikuuvoq angutit inersimasut unamminerit kisimik takutinneqassasut. Ukua angutit inuusuttut maanna taaguuteqartinneqarput iligiit inerisakkat. Taava taakku inerisakkat aamma taamatut aallussilluaannarunik angutini inersimasuni unammisartunngornissaminnut aamma anguniagassammi ilaattut isiginiassammassuk taamatut ingerlaannarunik aamma toqqaannartumik aallakaatinneqartumik unammeqataasalerumaarlutik. Taanna aamma anguniagassaannut ilaaniassammat assammik arsartarput kattuffiat TAK paaseqatigalugu angutit inersimasut unammineri kisimik maani takutinneqarput. Kisianni inuusuttut uku unammineri internettikkut streamingi atorlugu uku aaqqissuisut streamingi neqeroorutigisaat atorlugu isiginnaarneqarsinnaapput. Assiilluataartorujussuuvoq Adrian Sandgren. Assorsuaq iliminit nuannarineqarpoq. Aappassaa assiilluataartorujussuulluni. Unammineq qanorluunniit naammassigaluarpat iluatsittut taamaattut. Aamma soorunami inuttaanut sunniuttarput. Noah John Davidsen isertitsivoq. Pissereersoq ajakkaa dommeri ussersorpoq. Taamalu Belgiamiut straffertussanngortinneqarlutik aammalu Marco Geisler minutsini marlunni anisinneqarluni. Isumaqatigerpasinngitsorujussuugaluarpaa taama aalajangertoqarnera. Aap, straffiusimanngilaq. Assersuinermi iluatsittut tassa nuannaarutigineqartarput paarlatsissimaatit akornanninngaanniit. Belgiamiulli isertitseqqipput. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 35 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Noah John Davidsen isertitseqqippoq. Aamma Belgiamiut assersuinerat qasukkaallaqqavoq. Unamminerup annersaa. Sukanganerusutut inissisimanikuulluni. Tassami tigussisoq inattarneqarmat. Belgia frikastertussanngortinneqarpoq. Ava John Davidsenip uani akornuserlualaavippai arsartumik ataatsimik ikinneruinnarlutik maanna tamakkeqqipput. Skanderborg killianinngaanniit Milan Olsen isertitsivoq. Noah John Davidsenilu minutsini marlunni maannakkut anisinneqarpoq. Qaangertereerluni tigummivallaarmagu. Minutsit arfinillit sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kusigaq Isaksen maanna aamma isersimaqataaqqilerpoq. Aamma unamminermi annerusumik allannguisoqarsinnaajunnaartoq nalileraanni. Maani unammisaqattaariartornermi angalaqataasut aamma arsaqataanissaannut periarfissillugit. Misileqaasoqarsinnaasarpoq. Lars Ole Lyberth, titarnerup killinganut. Milan Olsenimut Marco Geislerimut tunniullualaavissortorujussuugaluarpaa. Takanna Marco aamma ugguarpasippoq. Aamma inissisimaffiit arlariit inissisimaffigisinnaasaramigit. Tunuatungaani arsartooreerluni maannakkut. Sinaani titarnerup killingani inissisimavoq. Minutsit tallimat amigaataaginnalerput unamminerup naammassinissaanut. Henrik Dahl Høegh isertitsivoq. Titarnerup killingani tikissimaneqanngivissoq. Naammassilluni periarfissarsitinneqarluarpoq. Inuujuk Ostermann Søholm. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Uani unammisaqattaarnermi peqataanermini isertitaa siulliunnguatsiarpoq. Minutsit pingasut sekundit 30. Amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taava paasiumaarparput. Arfininngorpat normu 5-inngorniunnermi kalaallit kikkut unammiumaarneraat. Kalaallit målimiittuat Adrian Sandgreen kiinaatigut eqqorneqarpoq. Taannalu minutsini marlunni anisitaanermik soorunami kinguneqarpoq. Isertitseriartoq aamma takanna utoqqatsereerluni aniartorpoq Julian Kabell. Marco Geisler mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aamma pisoq arlaatigut oqaasertalersimagunaramiuk. Piareertoqariarpat minutsit pingasut sekundillu arsaatini kingulliit aallartinneqarsinnaajumaarput. Ils veulent pas. Tunniussineq una iluatsinneqanngimmat Belgiamiut. Periarfissarsioqqissinnaalerput. Arsaq tiussisoq taliatigut tiguneqarmat kisiannili Adrian Sandgreen uani aamma assiilluaqqippoq. Arsilialunngorpai taamatut assiilluartarnini inuusuttuarartaat. Aamma iliuuseqarfigiuminaatsillugu. Tassa arfininngorpat nalunaaqutaq marluk qeqqa normu 5-inngorniunnermi kalaallit unamminerat aallakaatikkumaarparput. Kikkut unammiumaarneraat puljip aappaani unammisaqattaarnerat aqagu naammassippata paasinarsiumaarpoq. Europami pissartanngorniunnerit maanna januaarimi pisussaammata tunngunniunneq tulleq Belgiamiut peqataaffigisassaat tassaajumaarpoq nunarsuarmi pissartanngorniunnermi tunngunniunneq. Kisianni tassa Europami tunngunniuteqatigisagaat sakkortupput. Strafferlutik kalaallit isertitseriassapput sakkortuullaamillu ajattaasoqarsimasoq nalilerlugu. Minutsini marlunni anisitsinermi una kinguneqartinneqarpoq. Sekundit 17-iinnanngortut. Marco Geisler maannamut sisamariarluni strafferluni isertitsereersoq. Isertitseriartuussannguatsiarpoq. Piareertoqareeriarpat unamminerup naammassilivinnerani strafferluni isertitseriartoqassaaq. Assiliiviup isigisaata uunga taatungaani pisoqarmat takusinnaannginnatsigu oqaatigiuminaappoq sooq taama uninngammersortoqartiginersoq. Maanna dommerit piareeqqipput. Takannalu Marco Geisler strafferluni isertitseriassalluni piareerpoq. Aamma taanna iluatsilluarpaa. Strafferluni isertitami tallimaat. Adrian Sandgreen aamma assiilluaqqippoq takanna. Iligisamini tassa taamatut assiilluaqattaarnera iluarisimaarneqartoq takusinnaalluarparput, unammineq naammassiniariartoq eqitaariartormassuk. Tassa taamaalilluni streaming uani malinnaaffigisarput aamma kipitinneqarmat, qujavugut unnuk manna malinnaaqataagassi. Arfininngorpat nalunaaqutaq marluk qeqqanut aallakaatitsinerput Parisimi unammisaqattaartuninngaanniit naikkumaarparput, unnuk naalluarisiuk.